Liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu ne'ebé hala'o iha kuarta semana ne'e, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguida inisiál OS, ne'ebé uza tudik hodi sona lezada ho inisiál Z, husi ain ho kanek ne'ebé kamaan. Defensór Públiku Sebastião Amado de Almeida hateten, Ministériu Públiku akuza nia kliente ho krime arma branka no krime ofensa integridade fízika simples, tanba uza arma ne'ebé lei bandu hodi fó prejuízu ba ema seluk nia vida. Ohin, iha primeiru interrogatóriu i desizaun juís nian, iha despaxu juís nian dekreta aprezentasaun periódika ba iha ha'u-nia asistidu, to'o fulan tolu aprezentasaun periódika iha postu polisiál ne'ebé maka besik iha nia hela fatin durante fulan tolu, fulan ida aprezenta an dala rua. Iha kazu ida-ne'e, Ministériu Públiku akuza asistida ho krime ofensa integridade fízika simples, previstu i punidu iha artigu 145 Kódigu Penál. No mós krime arma branka ninian. Tuir faktu ne'ebé deklara husi defeza Sebastião katak, kazu ne'e akontese iha loron 12 fulan ne'e iha área Merkadu Taibesi, tanba mosu dezentendimentu entre arguida ho lezada, tanba deskonfia katak lezada Z mak lori lia ba viziñu hodi konta vida, nune'e halo arguidu OS la satisfás no diskute malu ho lezada no lori tudik hodi sona iha lezada nia ain no rezulta kanek. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís singulár Afonso Carmona, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Domingos Barreto, no arguida hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Sebastião Amado de Almeida. Carrinho dos Santos, GMN.